Mae'r cyswllt band eang yn ara iawn yma yng Nghau Coch, ond pan dwi yn llwyddo i fynd ar y we ac yn cael cyfle i edrych ar fusnesau Amethyddol, mae'n ddiddorol sylwi faint yn union ohonyn nhw sy'n defnyddio'r dechnoleg. Yn ôl ffigurau gan Lywodraeth Prydain, does gan 20% o busnesau bach a chanolig Cymru ddim gwefan. A dim ond 33% sydd yn gallu gwerthu ar lein, o gymaru â chyfartaledd drwy Brydain o 39%. I sicrhau nad ydy Economi ar-lein Cymru yn cwmpo ymhellach ar ei holi, mae Llywodraeth Cymru, ar y cyd gyda chwmni Google, wedi lansio prosiect fydd dros y flwyddyn nesaf yn annog y busnesau yma i fanteisio ar dechnoleg y we. Mae yna bron 20 ceiniog o bob 5 dyddiau yma yn cael pobl yn prynu trwy ar-lein maen nhw yn prynu ar y cynnu. Felly, da ni'n teimlo bod ti'n hanfodol i gwmnïau bach. Os dydw eisiau ehangu ar y cyfle i gyflogi pobl, mae'n hanfodol bod nhw'n mynd a gwerthu ar y wefan. Dyna da ni'n falch iawn o weld bobl fel Google yn dod yma iwan i helpu cwmnïau i baratoi wefan newydd neu helpu nhw i algynllunio wefan sgynnyn nhw. Ar y funud, pan da ni'n siarad efo nhw yn y ddechrau, oedden nhw mo'n siarad am De Cymru, ond da ni wedi cael cytundeb gynnyn nhw bod nhw'n mynd i fyny i'r Wrecsam a hefyd falle bod nhw'n mynd i fyny i ardal Aberystwyth o'na hefyd. Felly, gobeithio, mae'n dibynnu lawar iawn faint o bobl sy'n mynd i gymryd mantais o'r gweithdai yma a'r Jews bars yma. Busnes sydd eisoes yn manteisio ar y defnydd o'r rhyngrwyd ydy cwmni cig aran o Lanuwchlyn, ger y Bala. Mi sefydlodd Maldwyn a Magret Thomas, ffarm Cwmonen, wefan i hyrwyddo i cwmni arlwyo ac i werthu i cig oen a'i cig dafad 8 mlynedd yn ôl. Mae o'n ffordd dda i'r bobl sydd yn brysur. Dyna'r bobl sydd rhan helaeth yn prynu arni, ydy bobl sydd yn brysur. Neu hefyd bobl sydd mewn oed, sydd methu mynd allan o'i cartrefi, ond bod gennyn nhw'n gyfrifiadur adre yna. Felly, o lle mae'r cwsmeriaid ma'n dod? Ydyn nhw'n dod o bell ag agos? Yndyn, maen nhw'n dod o bob rhan o Brydain fel taid. A wedyn maen nhw'n rhoi yr order, mae'r cig yn gadael yma, neu'r bocs, yr archeb yn gadael yma, tua hanner o 4 heddiw. A wedyn maen nhw'n gael o cyn amser cinio fory. O ran edrych ar yr wefan ei hun, dwi'n meddwl bod o'n bwysig, mae'n dod ag arian i fewn i'r ffarm. Ond eto mae o'n cydweithio'n dda efo ffordd ni yn gwneud pethau. Wrth gwrs, da chi'n mynd â trailers allan yn dydach hefyd i werthu'n uniongyrchol i'r cyhoedd? Mae gennym ni 2 trailer arlwyo. A wedyn mae'r wefan hefyd yn cynhyrchu ni o'r ochr yna hefyd yna. I arwyddo ni wahanol awgrymiadau o ffordd ni'n gwerthu a be dyn ni werthu a hynna llall yna. Felly, Magret, byddech chi'n cynghori rhywun a busnes newydd wastad i sefydlu gwefan? Byswn. Swn i yn annog nhw, rili, o gwneud. Hyd yn oed fysa gennyn nhw mond un fechan ynddo, bod o'n bwysig i werthu ewedig fel dyn ni yn byw yn cefn gwlad fel hyn, bod o'n bwysig bod gennym ni ryw fath o gyswllt efo'r tu allan. Ac i rywun sy'n cychwyn, o'r cychwyn, dwi'n meddwl bod o'n hanfodol, rili, achos mae yna gymint o bobl ar y we erbyn ŵan. Mae Google yn dweud bod cwmnïau sydd â'u busnes ar-lein yn gallu tyfu 8 gwaith yn gyflymach na'r rheini sydd ddim. Ond dydy pethau ddim cweit mor syml â hynny. Nebell i ffwr, ochr arall y Bala, ond byd i ffwrdd o sefyllfa cwmni cig aran, mae Pembryn Mawr, fferm Eiron Prysor Jones a'i deulu. Yma, yn ei cartre ger Llyn Tryweryn, mae checio e-byst hyd yn oed yn amhosib. Wel, does gennon ni ddim band eang yma felly. Ers dwi'n i'n ba bryd, gennon ni wreiddiol, dial-up internet felly ynde. Ond oedd hwnnw'n ofnadwy o ara deg ac cysylltiad yn tueddu dorri fyny yn reit aml. Wedyn, dyn ni wedi trio sawl gwaith i gael yr cysylltiad. Ond does dim byd wedi bod yn llwyddiannus sydd yma lle. Rhowch ddarlun i ni pa mor ddiarffor ydych chi? Ydych chi'n un o'r ffermydd dwytha sy'n derbyn bob math o bethau fel hyn? Mae'r lein ffôn 4 milltir ar 10 o leia o'r gyfnewidfa yn Bala lle. Mae yn mynd fyny un ochr i'r cwm i'r top ac ddod lawr yn ôl yr ochr arall. Wedyn mae o'n anferth o bellter. Wedyn mae'r llinell ffôn hyd yn oed, swn i'n dweud bod ti ar ei gwanna yma.
Mae Euron ag Odri'n cadw 800 o ddefed a 120 o wartheg. Mi fydda o'n hoffi defnyddio'r we i gofrestru symudiadau'r gwartheg ag ati, ond yn hytrach, mae o wedi gorfod darganfod dull am genach. Yr ferch sy'n gwneud bob beth symudiadau gwartheg ar un o bryd, lle mae hi'n gweithio lawr yn Llanelwy ac mae hi'n mynd ar pethau o hi i'w gwaith, lle mae gen i gysylltiad felly de. Tiwr iawn. Ond Mae'n ei fath efo fat, dweud gwir. Mae'r heina'n iawn, hwnna di'r fat sydd dod yn ôl. Ie. So geith ffigwrs yna fynd i loes o'n mynd i... Ond mae pethau'n symud ymlaen, ac mae yna obaith i Euron. Mae Llywodraeth Cymru'n awyddus i bob busnes dderbyn band eang o hyd at 20 megabit yr eiliad erbyn 2015, ac yn gobeithio bydd bob cartre yn derbyn yr un fath erbyn 2020, ond maen nhw'n cydnabod bod yna drafferthion mewn ardaloedd gwledig. I leddfu chydig ar hynny, mae'r Llywodraeth wedi penderfynu mestyn y cynllun cymorthdal sy'n ar gael i unigolion, busnesau a chymunedau sy'n heb fand eang sylfaenol. Hynny yw dan 2 megabit yr eiliad. Mae'r cynllun yn cynnig hyd at 1,000 o bunnau i brynu ffordd arall o gysylltu â band eang. Enghraifft, cyswllt lloeren neu rwydwaith diwifren. Mae Euron yn y broses o lenwi ffurflen gais. Yr unig opsiwn sydd ydy cael satellite felly de. Mae'n diolygu tal misol wrth reswm ac tal i'w osod o'i fyny. Ond gyda lwc fydd yr cynulliad yn ysgwyddo tal o'i osod o. Wedi bod yn hawdd. Swn i ddweud bod yn gymleth yn hytrach nag yn drafferthus. Mae'n bwysau ofnadwy ar bob busnes wwan i ddefnyddio rhyngrwyd. Da chi'n teimlo bod amaethyddiaeth ar ei holi? Nac, swn i'n dweud bod amaethyddiaeth ar ei holi. Yr unig beth fyswn i'n bryderu di bod neu lawer iawn o meithwyr ar ei holi de. Mae'n genhedlaeth sydd yn dal i ffarmio o ddydd i ddydd sy'n mynd i fod ar goll yn gyfan gwbl hefo gorfodaeth i fynd i wneud pethau ar lein de. Ydy'r adnoddau gennyn nhw i wneud, mae hynny'n gwestiwn i gychwyn, ydy'r gallu gennyn nhw i ymdopi a beth felly, sy'n gwestiwn arall, os da chi'n mynd i aro talu bobl broffesiynol am wneud gwaith dyddiol, gorfodol, arnoch chi, dwi'n i'n lle dyn ni'n mynd de. Felly, os ydych chi mewn sefyllfa debyg i Euron ac yn ysu i dderbyn cysylltiad ar rhyngrwyd, yna ffoniwch dim 3 dim 6 dim 3 dim am ragor o wybodaeth. Neu os fedrwch chi fynd ar y we, yna y wefan ni'n weld â fo ydy cymru.gov.uk/band eang. Wel, mae'r wybodaeth yma i gyd ar yn gwefan ni'na yn ogystal â sut i lenwi ffurflen taw ar lein. Egwyl sy'n nesaf, ac wedyn mi gawn ni ymweld â meinir draw ar ei ffarm ger Llanddeilo.